seki linformasion ki nou ena. E la, dernie informasion ki nou ena, ki le san petet animal, me nou pou veye sa osi. E ena informasion osi ki inn gagn lor dan bann mezon de jeu, setadir kot zwe pou football, inn gagn ki misie Subramania Kistnen, le vandredi 16, ete La Louise, bel e bien La Louise, ki konfirme seki nou pe dir. E dayer, o depar, mo ti dir bizin check avek Duncan, lari Duncan a Rose Hill, pou cheke ki mezon de jeu finn ete, e osi mem zafer nou dimande cheke seki ena pou La Louise. Me mintnan zot gagn linformasion la, e seki komik, si li vre ki nou linformasion vre, ki zot gagn linformasion, me li ve dir, koman se fait-il ki bann mezon de jeu ena bann zimaz pou le 16 oktob, alor ki investisman de 19 miliar de roupi par Leta pa fouti donn nou bann fim. Donk, nou pe fer komik a tou le nivo. Mo espere nou al vit e mwa, mo konfian ki si les lapolis travay, ki si les lapolis travay, ena ofisie intelizan o nivo de lapolis, si lezot travay avan lane pou aret le koupab. Le komanditer, se enn lot per de mans. Wi, o non de madam Kistnen, mo remersie mo koleg Rama, mo koleg Roshi Bhadain, mo koleg Anup Boodhari, mo koleg Cesar Blanco, mo koleg Ruben Rangapillai e osi mo koleg Cliff ki finn donn nou enn koudme pou drafte seki nou apel enn private prosecution ki nou finn loze e mintnan li returnable le 29 desam. Mersi.